في ايتك هذا الأسبوع منتدى TechWadi السنوي 2017 بسان فرنسيسكو. الذكرى العاشر انطلاق TechWadi بوادي سيليكون. جوائز TechWadi الاولى لريادة الاعمال 2017. ندوات عدة حول الاقتصاد الرقمي والمبادرات. موعد سنوي لمنتدى TechWadi في مدينة سان فرنسيسكو بولاية كاليفورنيا، حيث يلتقي عدد كبير من رجال الأعمال والمبادرين والرواد في مجال الشركات الناشئة وريادة الأعمال. TechWadi Annual Forum 2017 يصادف هذه السنة الذكرى السنوية العاشرة لانطلاقة منظمة TechWadi في وادي سيليكون، فكان للاحتفال رونق جديد ومبادرة جديدة، حيث عقد المنتدى على مدى يومين، بدءا باحتفال مسائي أطلقت من خلاله للمرة الأولى جوائز TechWadi لريادة الأعمال 2017 التي ستصبح تقليد سنوي في الأعوام المقبلة. بداية الحفل بكلمة رئيس مجلس إدارة TechWadi شريف البدوي. We decided to do something a little bit different this year, and growing on the experience that we've had in previous years. Mixing more sectors, more combination of bridging between the region and the US. And of course it's our 10-year anniversary, so we wanted to make it a big festival for everyone that's coming. عريف الحفل كان المستثمر والمرشد والكاتب في ريادة الأعمال الأمريكي كريستوفر شرودر. We all know that there are very tough things that go on in the world, but if we have any sense of history, there are always tough things going on. Do you look at the glass half full or half empty? The half-full part of this is a new generation who for the first time have access to technology, which means they have access to tools to solve real problems in real time, bottom up. And to see this unleashed across the Middle East, as it's already unleashed in Southeast Asia and Latin America and Eastern Europe and other places in the world, is a global trend that will not go back. أما جوائز TechWadi لريادة الأعمال السبعة أعلنت على الشكل التالي: ستارت اب اوف ذا يير اوورد او جائزة الشركة الناشئة للعام 2016، والتي فازت بها شركة كريم، وهي خدمة سيارات الأجرة من خلال تطبيق على المحمول، مقرها دبي ومنتشرة في 50 مدينة شرق أوسطية على مدى 11 بلداً من المغرب في الغرب إلى باكستان في الشرق. We started with a vision of doing something big and meaningful. But no, we had not expected that it would grow this big, this fast. So it's beyond our dreams. Some people they say Kareem is the Uber of the Middle East, but it should be the opposite, right? Yeah, that's what we feel as well. We started way before they came to the Middle East. We are north of 6 million customers. We have about 150,000 captains that are working on the platform. And at this scale, we're still growing about 25 to 30% month on month. So still the growth is very strong, and we're expecting it to continue this way. Entrepreneur of the Year Award أو رائد أعمال العام، والتي فاز بها علاء السلال المؤسس والمدير التنفيذي لمتجر الكتب على الشبكة جملون. بصراحة هي قصة النجاح وقصة بناء الشركة من البداية، إنه بلشنا من الصفر لليوم، إنه الشركة السنة الماضية جنت استثمارات قيمتها 3.7 مليون دولار. بالمجمل صار داخل الاستثمارات على جملون قيمة 7.5 مليون دولار. فقصة نجاح أخذتنا عدة سنوات مع كل صعوبات المنطقة في جني الاستثمارات، في التوسع، في خدمة الزبائن، التواصل مع صناعة النشر، إدخال تكنولوجيا لصناعة النشر بالمنطقة وتطويرها. كل هاي الصعوبات اللي ذللناها بتهيئنا وبتخلينا بصراحة نتحمس أكثر، نطور في القطاع ونخدم الكتاب العربي أكثر، وبتعمل قصة نجاح للرياديين المقبلين على بدء شركات جديدة في المنطقة. فالحمد لله يعني بشكر فريق العمل القائم بالشركة وكل الداعمين لجملون. من حضرتك انت قابلتنا اول ما بلشنا، بعد ما بلشنا جملون ب3 أشهر، فبتشوف كيف تطور بجملون، وكثير في شبكة داعمين بالمنطقة. فالامل والطموح والعزيمة والإصرار
إذا الإنسان أصر على فكرته بالوطن العربي بيقدر ينتج وبيقدر يعمل شركة ناشئة تكبر على مستوى العالم. CEO of the Year Award أو جائزة الرئيس التنفيذي للعام، والتي فاز بها رونالدو مشحور المدير التنفيذي والمؤسس المشارك لسوق دوت كوم. Ecosystem Player of the Year Award أو جائزة اللاعب الأول في النظام الحيوي لريادة الأعمال، وفاز بها رايز أب المنظمة لرايز أب سامت في مصر. واستلم الجائزة المؤسس المشارك كون أودونيل. Mentor of the Year Award جائزة مرشد العام، وفازت بها المرشدة ياسمين الطريحي. Most of my mentorship was actually in Silicon Valley for entrepreneurs who were coming to the region for 2 to 3 weeks. I would talk to them about commercializing their product and how to actually launch their product from a product marketing perspective, and that's what I do. I've launched about 200 products or so. And then I've also gone to the region. So last year alone, I went to Dubai and Abu Dhabi and Jordan and completed a tech roadshow and also presented on a number of different topics like commercialization and how to launch your product and growth marketing tactics. And so I've spent a lot of time, mentoring folks one-on-one as well as talking to large audiences. And most recently went to Tunisia as well as Morocco and collaborated with a lot of different accelerators in all those regions. I am very, very pleased to call up VC of the Year Award جائزة رأس المال الاستثماري المخاطر، وفازت بها وامدا كابيتال. بتعني لي انه في انتباه وفي وعي وفي اهتمام منا نحن وتقدير لشغلنا على الارض اليوم بدعم ريادة الاعمال وشباب المؤسسات المبتدئة بالعالم العربي. في نفس طويل أنا بحس لأنه الواحد يعمل شيء ناجح كثير يمكن سهل صار بهالأيام، لكن الاستمرارية سنوات صارت وبعدك محافظ على اسمك وعلى الوامدا كابيتال. الحمد لله أولاً الشغل والمثابرة والفريق القادر والواعي، لأنه العمل الجدي هو عمل طويل الأمد. ما في عمل بينجح بيكون هدفه قصير الأمد. فنحن بنفكر بالشباب، والشباب لما تفكر فيهم أنت بتكون عم بتفكر بالمستقبل، والمستقبل مدة طويلة. بدك تكون صبور، بدك تكون داعم دائما، وبدك تكون مش مستعجل على أنه الأمور بدها تتغير هلأ. فالصندوق الاستثماري المخاطر يعني الصبر والصبر الطويل والدعم الدائم. We are here tonight because of this man. أما الجائزة الأخيرة لهذا العام من جوائز تكوادي لريادة الأعمال فهي Lifetime Achievement Award جائزة إنجازات العمر، فاز بها الدكتور أسامة حسنين الذي وهب معظم حياته المهنية وما زال في خدمة ريادة الأعمال بين الشرق الأوسط ووادي سيليكون في أمريكا. والله تعني ان احنا كمجتمع بنتعاون، ولذلك يعني هي مش ما هيش مساله ان جايزه ولا حاجه زي كده، بل هي مساله ان احنا نكون مع بعض celebrating our coalescence of consensus. ممتاز. وقلبك ونفسيتك الشاب دايما بين الشباب اللي بتدعمهم وبترشدهم، ومثل ما اعطيت فكره انه الوضع افضل من الماضي، انت دايما متفائل بهذا المجال. أنا 100% متفائل الحقيقة، وإن شاء الله بكرة هنتكلم على إيه الأسباب اللي هتخلينا ننجح في بلادنا العربية، وأنا أعتقد إن حالياً المستقبل هيكون فيه منتهى الروعة إن شاء الله. كصاحب خبرة كبيرة، شو ممكن توجه هيك نصيحة بهالمناسبة للشباب اللي عم يشوفونا وبيتوقوا إنه يكونوا هون بيناتنا يمكن؟ الله يفقدوا الأمل، وإنهم يتعاونوا مع بعض، وإن هم يتصلوا بينا، وإن شاء الله حنحاول مع بعض إن احنا نبني مستقبل أحسن. في اليوم الثاني من منتدى تكوادي لريادة الأعمال تكوادي أنوال فورم 2017، والذي صودف في الذكرى السنوية العاشرة لانطلاقة منظمة تكوادي بوادي سيليكون، كان هناك عدد كبير من الحضور والضيوف العرب وغير العرب تحدثوا وشاركوا في ندوات وجلسات حوار متعددة على مدى اليوم الطويل، وأتوا من مختلف أنحاء العالم.
ندوات متفرقة كلها تصب ضمن النظام الحيوي لريادة الأعمال والشركات الناشئة والاقتصاد الرقمي والمبادرات والإبداعات المختلفة، وتوزعت على حلقات حوار وكلمات بمواضيع عدة، منها ما الفرق في ريادة الأعمال حول العالم بين تسعينات القرن الماضي واليوم حسب ديف ماكلور. What's different about today than maybe 20 years ago? Well, it's pretty simple. Things are cheaper. There's more people online. Payments are getting better. We're not all the way there yet. There's lots and lots of other parts of that. But one thing I will say, I came to the Valley in 1989, at least during the 90s. People were really excited to be here working on startups. Today, in probably almost every place around the world, it's easier to build a startup than it was to build a startup in the Valley in the 90s. The costs of building a company in the 90s still pretty expensive. You had to pay for hardware, software, and hosting. A lot of the initial venture capital that you might raise would probably have gone to those vendors in order to get your company off the ground. Today, we stand on the shoulders of many other companies. It's much easier to build those products. It's much faster to build those products. It's much cheaper to build those products. You can get them out to much more people around the world. ماذا يقول فادي غندور بالأرقام عن الاقتصاد الرقمي اليوم في الشرق الأوسط؟ Everything that you need, that you see everywhere else in the world is happening in the region. So it's not only in India, it's not only in China. You know, the Middle East economies combined is bigger than India, bigger than Russia. So where everyone talks about opportunities, we have opportunities. We have challenges, obviously. I'm not interested in talking about challenges because entrepreneurs are in the business of overcoming challenges. So I will not tell you about all the things that we suffer from in the region. They are boring. Here's what's happening. Okay? So in the GCC alone, per capita income is $33,000. Disposable income is very high. Everyone is connected. Everyone is buying online. 6th largest economy by 2030, we are told. So it is there, 65% smartphone penetration. So everything that you think needs to be known about the region and where the region needs to happen is actually happening in the region. And look at this slide. In the past 10 years, the digital movement and flow has grown 150-fold in the region. 150-fold. This is a McKinsey study. You can dig that out and know more about it. So when people say the Middle East is not online, really, we are higher than the global average in being and part of our population online. By 2020, every single Arab will have a smartphone and will be online. إحدى جلسات الحوار في منتدى TechWadi تطرقت إلى ريادة الأعمال والابتكار والشركات الناشئة في مجال الصحة والطب. One of the biggest hurdles that entrepreneurs face early on in this space in particular is getting through the regulatory process and enough funding, if they're in the medical device space, to actually get their product FDA approved. And if they're thinking globally as well, they have to think about CE mark, they have to think about distribution channels to be able to access different points of interest. All I would say is know your geography. I know enough to know I don't know anything about the geography of the Middle East and the MENA region when it comes to business opportunities. All I know is, having lived in a bunch of different places in the world, even places that are nominally very similar to here, there are enough things that differ about the details of process, culture, how people live lives that can intimately impact on your business, that unless you know those things, you're in trouble. One thing that we risk in this environment is having too many startups, excited about the hype around that and not thinking that the data that you need to track might not be that out there. So one company might want to put a microchip radar to be able to detect like very small changes in movement. They might want to invest millions of dollars engineering a product that isn't necessary because we don't need to jump 100 miles. Right now in a home environment, if you can simply track basic measures to be able to prevent falls, dehydration, and hospital readmissions, that is sufficient for saving Medicare $19 billion. Your idea will get funded. التجارة الإلكترونية التي تتطور قدما في الشرق الأوسط اليوم عقد حولها جلسة حوار مع أسماء بارزة من هذا القطاع في أمريكا والشرق الأوسط.
if you're a company, if you're an e-commerce company, and this is what we hear over and over, it's hard. You have to worry about should I build an app? Should I build a website? Should I build a chatbot? You can go on forever. Should I build a VR app? When is the right time to do that? And it's never really the right time. Is kind of how we see it. That it always feels too early, and by the time that it feels right, it's probably too late. So I think it's great to experiment. It's probably not your biggest concern if you're an e-commerce startup. Should I worry about Alexa versus a mobile app? Fixing your value proposition and giving people a reason to come to your business and having a mission statement or a belief system is probably the most important. But I think chatbots are really the most interesting thing we're seeing, and it's still early, but just the possibilities for customer service, for more personalized experiences, for being where the user is, are really exciting if we can figure out the buy flow, because it's not easy right now. Generally, most people don't even know they're being advertised to. بأمريكا هون صرنا برابع فيز بالاي كوميرس هلا، أول فيز اللي بنسميه احنا بالانجليزي اي كوميرس 1.0، يعني اللي رمزي عنده غرض وعم ببيعه على الانترنت فقط بس. 2.0 اللي باقتراحي اللي هو بلشوا بالسبسكريبشنز، انه بالخليج وبالشرق الاوسط ما في هالقد، بس بامريكا اللي واحده من الانفستمنتس تاعهم اسمها دولار شيف كلاب، فيونيليفر اشتروها ب 1 بليون هذيك السنه، والفكره اللي وراها هذه الشركه بالضبط. فالشركه اللي وراها انه رح ابيعك الريزرز الشفره تجيك 4 مرات بالشهر، تجيك باكج وحده، انت بس حط السبسكريبشن كريدت كارد كل شهر بتجيك. الفيز الثالث اللي هو بنسميه الاون ديماند، اللي الطلب، انا بدي اياه هلا بالضبط الطلب، وهي يعني بدبي بعمان ببيروت حتى في شركات عم بيعملوا بلشوا بهالشغله. الفكره الرابعه اللي عم بعطيهم اللي هي هلا فكره الفويس، الكلام اللي اذا بتفكر بامريكا ما بعرف اذا بيبيعوها بالشرق الاوسط، ما بعرف اذا الاكو ولا الالكسا بتحكي عربي ولا بس انجليزي. حتصير تحكي ان شاء الله. حتصير تحكي وجوجل ايش اللهجه اللي شو اسمه فالفيز الرابع بامريكا اللي في كثير اللي بالفنتشر كابيتال، الطلب بالضبط اللي بالصوت. وصاحبي اللي واحد من اصحابي اللي بيشتغل بالكساز الفن تاعهم قال لي هذيك اليوم انه الشركات الاي كوميرس على امازون اللي بيقولوا انه they're Alexa enabled، يعني أليكسا بتشتغل معهم مع الصوت، المبيعات تاعهم ضرب ب10 مرات بين الشركات اللي ما عندهم أليكسا. Mobile has changed kind of the way our growth story, especially in the last 3 years. Initially, all our challenges were removing friction. So a lot of the issues with logistics, payment, content, and teaching the merchants how e-commerce works and the value of the buyer. A lot of time was spent just basically removing the friction. We finally, with data, I think, and mobile, were able to crack some of them. So today we have an engine that's helping us predict deliverability. So we've worked with many logistic partners in the region, and for a long time it was 3 to 5 days, 1 to 7 days. We can never pin an hour, we can never get a route right. Our success rates on deliveries were quite lower, but now with AI and the mobile, the location, a lot of the user, the data, we're predicting about all our shipments and about 94 to 95% accuracy on the time slot that we think it will be delivered based on the product, the merchant quality, where he is, where the buyer is he a repeat buyer, new buyer, is he paying e-pay or COD, has he used Sadad or not, has he bought before or not. So a lot of the data today on Souk, finally we have a day on every shipment. It took us about 5 years, so a lot of friction in terms of collecting the data, but mobile has helped us a lot. أما الكلمة الختامية فكانت للدكتور أسامة حسني. Today, when we look at the economy here with 39 million people, it is equivalent to the GNP of the Arab worlds combined. The fifth largest economy, $3.5 trillion. But we are 39 million, and the MENA region is 390 million. So in other words, there is a ratio of 1 to 10 in terms of income, meaning that through the coalescence of consensus between us and the building of the bridges that we have heard about today, throughout the day, the possibilities exist that that ratio of 1 to 10 in the next 5 years
could potentially be 1 to 6, meaning a significant improvement in the per capita income, the significant improvement in the unemployment ratio, which is 40% today for women, 27% for youth under the age of 34, and 12% across the nation. So with that in mind, let's hope for a better future and work together to achieve it. Thank you. TechWadi Annual Forum للعام 2017 انتهى مع الكثير من التطلعات والأمال للعمل على تطوير ريادة الأعمال في الشرق الأوسط وعلى المزيد من التواصل مع الجاليات العربية هنا في أمريكا لربط المبدعين العرب والشركات الناشئة العربية بالسوق الأمريكي لريادة الأعمال وتفعيل وإنضاج النظام الحيوي في الشرق الأوسط. وإلى الملتقى في منتدى جديد لتكوادي بالعام المقبل 2018. لمتابعة فقرات هذه الحلقة في أي وقت تابعوا iTech على youtube.com/الحرة iTech وiTech Show على فيسبوك وتويتر.